Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Ҫак тапхӑрта кашни ҫулах шкулсемпе ача сачӗсенче юсав иртет. Кӑҫал лару-тӑру мӗнлерех? Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа парать. Ҫитес вӗренӳ ҫулне шкулсем паян хатӗрленме пуҫланӑ. Вӗсен йышӗ 480 таран ҫитнӗ кӑҫал. Пӗртак пӗчӗкленнӗ ӗнтӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан пӗр икӗ-виҫӗ шкул кашни ҫулах хупӑнать тесе каласшӑн мар ӗнтӗ. Кӗске сахалланса пыраҫҫӗ вӗсен шучӗ. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ системинче 1068 учреждени. Ку шута кӗреҫҫӗ ӗнтӗ ача сачӗсем, шкулсем, техникумсем тата аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисем. Ҫак вӗренӳ ҫулне пурте хатӗрленме пуҫланӑ. Хӑшӗсем хатӗр ӗнтӗ паянхи куна. Нумайӑшӗ ҫитес вӑхӑтра хӑйсен шкулӗсене хатӗрлесе комиссисене тӑратма кирлӗ. Эпир шанатпӑр, пӑхса пынӑ тӑрӑх куратпӑр, ҫак шкулсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан лайӑхрах хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесессӗн кашни тӑваттӑмӗш шкулне ремонт тума укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑра виҫӗ пысӑк программа ӗҫлет. Ку программисен пӗрремӗшӗнче спортзалсене юсасси, иккӗмӗш программа сывлӑхпа инкек кӳрнӗ ачасене лайӑхрах условисем туса парасси шкулта доступная среда тетпӗр ӗнтӗ. Тепӗр программин те компактная застройка тесе палӑртнӑ, вӑл ялти шкулсене ҫӗнетсе юсаса хӑварасси. Кунсӑр пуҫне тата каласа хӑварас килет, кӑҫалхи ҫул эпир пиллӗкмӗш класра вӗренекен ачасем валли вӗренӳ кӗнекисене улӑштаратпӑр, учебниксене улӑштаратпӑр, ҫӗнӗ федераллӑ стандартсемпе килӗшӳллӗн. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ шкул автобусне те юсама, улӑштарма май килчӗ. 17 шкул автобусӗ улӑштартӑмӑр 2006 ҫулта кивелнӗ автобуссене. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр, ҫак тунӑ условисем пире ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленме майсем туса параҫҫӗ тесе.